Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda gördüğünüz gibi Mardin'in merkezindeyiz şu anda. Yukarıda da Yenişehir Mardin tarafındayız. Burada ciğerci arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar bize güzel ciğer getirdiler ama Isınma parası aldı. Isınma parası aldılar arkadaşlar. Hava biraz soğuktu burada. Isındım, para aldılar benden. Dedim ki arkadaşlar Kayserili misiniz dedim. Yok dedi. Biraz da konuşmaya devam etse bana borçlu çıkacaksın dedim. Tamam mı? Ben Kayseriliyim dedim. Abim sustu bir şey diye ben sustum abi bir şey demiyorum dedi. Ustacığım memleket nere? Mardin. İşin ne? Sabahattin. Sabah dersler iş ders diyorum bak hele. Dersler diyorum. Alıştık. İşler nasıl? İşler durgun. Niye? Piyasa ölü. Yok abi ne ölüyorsun ya, ciğer satıyorsun işte güzel ya. Yok Kanlıcı'na ya. sana geliyor yani. Doğru mu usta? Piyasa Engin durgun. abi. Ölü. Efendim? Ben Mardinliyim. İsim ne? Murat. Murat. Evet. Abi burası tam merkezi değil mi burası? Evet, ekmek teknesi. Ekmek teknesi. Arkadaşlar burası mükemmel bir yer. Tavsiye ederim, mutlaka gelin. Vallahi süperdi ciğeri. Tamam be. Yani herkese aynısını diyorum ama bu da güzeldi. İyi seyirler.